Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 1, êlan 18 truh kơ êlan 24. Snei klei mphŭn mâo kơ Yêsu Krist. Maria amĭ ñu bi mčuôp leh hŏng Yôsep, ƀiădah êlâo kơ diñu bi dôk, gơ̆ ba tian hŏng klei myang Aê Êwa Kpă. Yôsep ung gơ̆ jing mnuih kpă ênô. Ñu amâo čiăng plĕ kđi bi êdah gơ̆ ti anăp arăng, snăn ñu bi mĭn čiăng lui gơ̆ hŏng klei hgăm. Êjai ñu bi mĭn snăn, mâo yang adiê bi êdah lač kơ ñu hlăm klei êpei: Ơ Yôsep, anak mtao Đawit, đăm huĭ ôh mă Maria jing mô̆ ih, kyuadah anak ñu ba tian kbiă hriê mơ̆ng klei myang Aê Êwa Kpă. Gơ̆ srăng kkiêng kơ sa čô anak êkei, ih srăng bi anăn ñu Yêsu. Ñu yơh srăng bi mtlaih phung ƀuôn sang ñu mơ̆ng klei soh. Jih jang klei anei truh čiăng bi sĭt asăp Aê Diê blŭ mơ̆ng ƀăng êgei phung pô ba asăp Aê Diê snei: Nĕ anei, mniê rai nuah srăng kkiêng kơ sa čô anak êkei, arăng bi anăn hđeh anăn Êmanuel. Si tô hmô, Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei. Mdih pĭt, Yôsep ngă djŏ tui si yang adiê mtă leh kơ ñu, leh anăn mă ba mô̆ ñu wĭt kơ sang. Ñu amâo bi mjĕ hŏng gơ̆, truh gơ̆ kkiêng kơ sa čô anak êkei, leh anăn bi anăn hđeh điêt Yêsu.